Oke, Kak. Bisa enggak? Bisa enggak? Pakai. Lisa deh, ada Lisa. Oh. Lisa deh.